Semsonsing Engti Arni KSA Atum pen karcho pon. Aklimang Paris hoy jang sarpi sar phuke do an kar biang long arat ke karli tangru Semsonsing Engti akay lamo kachini niabang ing arpik ason lo atheke alangli joine sipini litum kar biang long district pu chiparo ka e long lo. Alangli kedam tang ningkan pharokre sirkep rakep aningkan thang achiklo ni pioneer kep Arni si West kar biang long tika puarong along pirthe nang hachelo. Lasi pini plek jam mahawaralong karli tangru Semsonsing Engti pirthe Arni karcho kata lona son thotsi dipurong sopialong kedo Semsonsing Engti amir birialong sitame KSA Atum pen chipater piponsi karcho panasai dengponlo. Aprangsi media korte atuma fanstame apora teng pen ladak nangki humri mate apora teng pen anga chitong nun thekapot nilitum karbilo charlia song dipu district committee hin pen alang litum han suri akardom pilo apen bangke pini pipotsi labang so sai deng ponang kokma pulo tangte ilitum karlitang guru Semsonsing Engti labang so karbiang long a district nang kewan pia bangpu pini bangke alangli 113 years alangli Bard University pini bangke choklo lasinilitum ladaka bangke song pini ne pula puson chepupe nilitum patir pipon lo labangke karbilo charlia song dipu district committee pensi alang lipan kendeli soviet pensi tame alang lipan chikimo asai dengpon lo lapena bangke nili isi karbiang long along arat atuma phan lapen pinang andak a leadership kadok abe tum hangka pachini kang tunga bangke lalo ilitum district nang kewan pia bang phu phan mantuneta tingni ni de nangji lapen alang li phan amana pen chenglok aning kanwang sitame alangli abart lapena det university dover la so bangke ilitum apor kaprek ilitum langdam de dedra kendel sowet pen sitame alangli phaning jepang sampen kaidun sonte pusinili ket pinangan arara tum hanstame pachining tung lasi labangso nilitum kachikimo angdeng mate kachikimo asai bangge nilitum pamohajong nilitum dipu district committee president ake hai jona singh be than ponlo alangli akaya la mopen chenglok alangli history alangli ki chengben ki jo than ponlo lapen nona bangke nili isia message ki pikang tunga bangge lalo karbiang long autonomous council jasemet pet nili penangan toda pen sitame social media langlo sitame labangso ru Semsonsing Engti kachikimo labangso step kideng pon alangli tumhan nili thek ponongle lasi labangge nilitum karbilo charlia song dipu district committee hin besame isi ningduglo ati pipo si ningdug nang kokma polo tangte alang liphana sona bangke tingni ni de nangji lapen alang liphan man piver si ilitum kai ke setame a generation ke bangji langa generation tum stame alang liphan tingni ni de nei amana pengchi piver nei posinili kadok kave arara phan stame nili message ping tung